Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin S Line Korean drama part 2 chu ana sei kit tau hite. Kakichenpi ding nu in mi chomkhat akimu tai tia Jungwoo in ahin sei chun a-an neh pet uvin abon uvin athip jeng tauvin. Chujouvin elevator sunga a unu jipa toh aum hun a chun a unu jipa luchunga line san ho chu ave kit tai. In noi langa ache hun a akihoulim jou hun a chun elevator sunga ahung kit lhon tan. A unu jipa in 5 aga meh in chujouva chun ju akham jeh a chun 6 athah meh kit tan. A unu jipan amu lou pet a chun Jungwoo in jong 4 chu ana meh kit tan ahi. In dan li aphah hun a elevator kot ahung kihon a chun Jungwoo in jong pam lang chu aven ahile line san kikai a unu jipa lu toh kijop mat chu amu in apotdoh gon ahile ahin kham tan ahi. Alangkhat langa Hanji a boss pa in atunu thi chu suicide ahi e ti jeh a chun case aban khol be lou ding ati jeh a chun Hanji alunghang in suicide ahi mong mong poi tin a boss pa koma chun ana sei tai. A boss pa uvin asei be na a chun lamkai hon hitia ahin sei phat uva kei jong kacha thei lou ahi, a school hovin jong suicide ahi e tiu chu la ati a chun Hanji in hiche thilsoh hi nangho insunga soh hile ipi nati ding ham atin boss pa koma chun asei in. Chujouvin Suri phone chu acheck gon ahile password ana he tapoi. Jungwoo jong school in ache in oja ho umchan chu aven ahile koima het louva akingai ho jong chu ahin he in, ahivangin oja nu Jin kitinu chunga vang chun S Line kiti ho hi ana um pon ahi. Hichun Jungwoo in oja nu Jin koma iham tin min nana jou bol hen lang hiche chu hin hedoh le chun ipi nalo ding ham ati a chun oja nu Jin in TV a series drama ho tabanga ho aumchan u kavet ding ahi tin ahin sei tai. Jana Jungwoo a unu le atunu in ahung kile uva chun kot koma package khat ana um in room 416 a ahi ti akijih phat na chun amapa jong hiche thah dinga chun ahung in ahile a unu jipa luchunga S Line khat kikai toh kijop matna room chu ana hitan ahi. Chupet tah chun elevator a konin numei khat ahung doh in ahile Jungwoo jong akisel in athim vet tan ahile hiche nun call a mi toh akihouna a chun package hung lhung tam ati a chun Jungwoo in jong athim in hinge tin ana sei tai. Chujouvin Jungwoo le a unu in anu le apa athi jouva ageldohna kin aman hun a chun ani ni hun in alhi hun ana soh tan ahi. Ajing nikhon classroom a ojapu le Jeong kingai thu chu ana sei minthang lheh jeng tauvin, phat chomkhat jouva chun hiche ojapu chu ama le ama suicide abol a ana kitha phat na chun police ho jong hilai mun chu ahung lhung tauve. Gari sunga letter khat amu uvin hiche a chun Jeong toh akingai thu jong chu atah ahi ti ana sei in, chujongle amapa in last words jong ana jih in hiche chu ahile, nei ngaidam uvin, hinna ding tha kanei tapoi, kathi angai tai tin ana kijih e. Gari sunga thilong um chu ni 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 thum alhing tai ti chu Hanjin ahe in, thil khat adih thei tapoi ti vang chu ahin hetan, chujongle gari jong chu alaitah in ana kikham in, thil khat adih thei mong mong tapoi ti chu ana hetan ahi. Shin le aloi numei khat ahung kilhon hun a chun amasang hun a Jin Sung kitipa chu ana um in, ahin kilhonpi nu chun Jin Sung koma keini toh neh thei nia nahung ding ham ati a chun khatpa jong ana nom tai. Shin loinu in Jin Sung chu atot in amasa ban ana nom ji louva tua hi ipi dinga nahung nop ham, kaloinu hi nadeichat ham atin Jin Sung in jong ahin donbut pon. Shin hi nadeichat ham tia athah adoh kit na chun Jin Sung jong ana noi tai. Amaho loi thum ahung kilhon doh uva chun Hanji in Shin chu lampi in ana ngah in gari sunga hung tou in ati a chun ahin kilhonpi nu chu alunghang in police ho koma kaseidoh ding ahi ati a chun Hanji in abet suh ahin vetsah in Shin in jong thil dang bol ding ahet lou phat na chun gari sunga chun ana tou tan ahi. Gari sunga chun Hanji in numeinu Shin koma adehset in mitbeh chungchang chu ana hadoh in, hiche mitbeh ho tabang chu Jeong Min kitipan jong anei e ati a chun Shin in, hiche mitbeh chu kakom nahin lhut tokah in imacha seiponge tin ana sei tan ahi. Aban Shin a chun Jungwoo in a unu jipa nung chu athim in ana jui jing in S Line tampi amu vang a chun a unu jipa bou ana vetna a chun numei khat hi ahin opeh chu Jungwoo in ahin mudoh tai. Chuin Jungwoo in a unu jipa chu phone abol in hoilai muna na um ham tia adoh a chun meeting a ka um e ahin tin, ka unu phone kabol ahile alapoi tia asei a chun a unu jipa in kin hin vetup ing kating hin vesui nange tin ahin sei tai. A unu jipa le numei khat hotel a aum laitah hun a chun kot kiugin ahin ja in agahong tan ahile Jungwoo ana hi in Jungwoo in jong a unu jipa koma ka unu koma ima thu nasei lou ding ahi tin agih tan. Hichun a unu jipa in olmo hih in kin thil jouse hin gongtoh nange atin Jungwoo in jong kino in ne achuti lou ahile ipi kahin bol ding ham kin jong kakihet poi tin ana sei tan ahi. Ajing jingkah a Jungwoo mun chom a ache kon a chun a unu koma na jipa itih le hung kile ding ham ati a chun a unu in lunggim hih in ni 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 thum jou le hung kile nante tin ana seipeh tai. Jungwoo school a agache in, athil ho agakilah a, Jin kitinu toh akihoulimna hun a chun, numei khat profile a phone a chun amu in, aman jong aven ahile, a unu jipa in khi apinu toh chun akibang chat jengin, hichenu in naovop thu ahin post amu phat na chun, Jungwoo jong kino chengin a unu umna lang chu ahin ledal tan ahi. Jungwoo jong mun khat ahung lhungin, gari kinga khat, gari hung lhai khat in atah kha chu ana toh in, gari tol chu koidang hilouvin a unu ana hitan, hiche laiya gari kinga aneinu chu naovopnu chu ana hitai. Hiche pettah chun a unu jipa jong ahung lhungin, hichun ajinu don louvin naovopnu joh chu aboipi tan, aumdan chu hiche naovopnu chun, numei khat in isugenthei ati jeh a chu hichepa chu hung hidan ahin, amani umchan avetna kona chun Jungwoo alunghangin, a unu jipa chu amaichang tah a ana khetpeh tan ahi. Chuin a unun Jungwoo chu ahin khamin, hichepa amin hi Taesik ahin, naovopnu jipa ahibouve. Kei hi ahile, a in kineipi meimei kahibouve, tin aseitan. Hichun Taesik in ajinu chu hin sukha uvinte ati jeh chun insung langa chun ana puilut tan ahi. Hiche thilsoh masanga chun a unu jipa dana ana umpa chun Jungwoo unu koma, nanaopan kei le kajinu eihedoh tan, imasang uva ipi hung lhung ding ham, ipi nabol ding ham ti chu nang kigel tan, tia ana seipeh dan ahitai. Hiche nijan a chun Hanji in ojapu athi masanga lekha pheng kijih chu hospital sungin aven, chomkhat jouvin atunu room a chun agachen thil khat agahol tai. Numeinu Shin in ahung kile chun Hanji pam langa ana touvin, lekha khat ana ven, ahivangin lekha a ipi kisun ham ti chu ana hethei poi. Aumdan chu hiche lekha a thil jih chu atunu Suri ana hidan ahin. Chujouvin Shin in Hanji koma, ithil vet lhon hi S line kiti, mi luchunga patjang tobang asan khat kikai ji chu ahi e atin. Hiche line sana kona hi mihem ho kikah a ipi um ham ti jong chu hetthei ahin, chujongle mitbeh kidang tah khat akibeh a jongle akimu thei e tin ana seitai. Shin in aseibe na a chun, hiche lampanga hi Suri in jong mi khat ana mu a, amupa chun ana sotlhah jong himaithei ahi tin ana seitan ahi. Hiche nijan mama chun numeinu Shin jong Suri komin aumin ahile, Suri luchunga line san ahung man a chun, Shin in jong athi hitante tia ahung pen a chun, classroom a a-imut a amang joh ana hidan ahitai. Alangkhat langa teacher khat natoh ding apeh uva ajo lou jeh chun oja numei khat mama in ana phoh in, amani kiphoh dan chu iga vet na hile, meiya ol ol a sa kisang gep dan ho ahin. Chujongle aphohnu chun amitbeh akibeh a kona chun line san kikai ho chu ana mu thei kit tan ahi. Chomkhat jouva an aneh khom nauva chun oja thah amin Shin kiti mitbeh kibeh nu chun oja dang ho koma, kei hi film tho kahi nom e, hiche hi kalungtup ahi atin. Akihoulim laitah uva chun music teacher pa chu ahungin ahile abon uvin hoi ana sah uvin, dongma nanei tam ti jong ana dong uvin, alangkhat langa Shin in vang mitlha louvin music teacher pa chu ana vetai. Hiche nijan a chun numeinu Shin in hotel ana tohna a chun Shin kiti ojanu chu agache tan ahi. Alangkhat langa Dongsik le Hanji whiteboard masanga atou lhonin, thilsoh umdan ho chu agel lhonin, ipi ti soh mong mong ham ti chu agel khom lhon tan. Hichun Hanji in, mitbeh khat jeh a hiche thil ho hi soh ahin, hiche mitbeh chu ikibeh ahile, mi luchunga line san ho kimu ahin, mihem ho kikah a ipi um ham ti ho chu hetthei ahi tin ana hilchen tan ahi. Numeinun hotel a na atoh laitah chun mi ni ahungin, hiche chu koidang hitalouvin aloinu le Jungsuk kitipa chu ana hin, ipi nahung bol lhon ham tia Shin in adoh a chun donbut louvin, touna khat a kitih chih chutna chun loicha hinan ana tou bom tauve. Chomkhat jouva guest khat ahung lutna chun, aloinun amu a konin, hichenu hi kahet khah toh akilouve atin, hichenu chu koidang hitalouvin, Shin kiti ojanu chu ahin, amanu jong a room sunga alutnin, ama le ama ana kihoulim tai. Phat chomkhat jouva inchung langa aga um nauva chun, Shin kiti ojanu chu ahin mu kit tauvin, aloinu jong chun hichenu hin eiho school a na atong e ti chu ana seipeh lhon tan ahi. Shin jong a room alhun a chun window a konin pam langa mihemte chu aven thipchet in ana tou tai. Hiche nijan mama a chun numeinu Shin anu in apa chu ipi dinga ana tha ham ti Hanji in akhol laitah chun numei chapang drawing khat amun hiche a kon ahi ti chu kichen tah in ahin hedoh tan ahi. Hospital a atou khom lhon a chun Hanji in Shin koma Suri luchunga line san ijat kikai am tia adoh a chun Shin in hiche lampang hi kamo seidoh nom poi, private ahi atin, chujongle akingaipi pa chu koi ahi ham vang kahepon, keiho school ho ahi ding katahsan poi. Hiche tobang mitbeh ho hi adang jong aum be dem tin Hanji in Shin chu adongin ahile Shin in jong kahepoi tin ahin donbut kit tan ahi. Hiche nijan a Shin in news channel avetna a chun mitbeh lampang toh hin ana kinei thimin amanu jong hin hiche mitbeh ho hi tha ngap ngap hitam tin ana lungdong lheh jeng tai. Ajing nikhon Shin kitinu hin music angaiyin, music teacher pa room a chun agalut in, music teacher pa koma chun, kei chungchang ipi nahet nam tia adoh chun music teacher pan jong, nang hi hilai muna phat sot tahpi na um nom poi. Ajeh chu film thon na thanom e ati a chun, Shin in jong, nasei chu adih chan e atin, hiche pettah chun achung hona S line jong chu ana kimat tan ahi. In akile uva chun Jin Suk in numeinu Shin koma in nakile ding hitam tia adoh chun, numeinu in jong aloinu chu ahin dongin ahile Jin Suk in jong natoh ding anei e atin. Chomkhat jouvin Jin Suk in numeinu Shin chu swimming pool a ahin puiyin, hilai muna hi kakije jeh ahi tin aseipeh tai. Jin Suk koma kijep ponge tia Shin in ana sei vang a chun ahet man lou kah in twi a chun ana kichom lut in twi noi lang agei a chun, Jin Suk in akhilut ahisah in ahuhdoh dingin ahungin ahile, Shin chu ima ana tipon, chomkhat jouvin amani jong ana nuikhom lhon tan ahi. Chujouvin Jin Suk in numeinu chu asongkhol ana silpeh in, amanin jong mimi ana nekhom lhon tai. Hichun Shin in Jin Suk koma kei hi midang toh kibang poi, mi luchunga line san kikai ho kamu thei e ati a chun, Jin Suk in ahin tot in, hitia hi am tin ahin bol in ahi. Jin Suk in jong kaluchunga hi line ijat nom am ati a chun Shin in, ojanu Jin a tobangin khatcha aumpoi ati a chun, najou vang nasei loupi chu na atin Jin Suk in jong, ihin dan hon akibah lou jeh in kei hi normal kahin, mang jongleng koimachan heponte tin ana sei kit tai. Hiche ni jan a chun Shin in Jin Suk kitipa chu agel in ahile ahet man lou kah in aluchunga line san kikai khat ahung um tan ahi. Police station a Kyu Shin kitinu thudoh anei laitah uva chun Han Ji ahungin ahile hichenu chun aga khut jam in, Dong Sik ahung kikhin naiyin nakihet khah nakingai khah lhon ham ati a chun Han Ji in kakihe khon poi ati a chun Dong Sik in kiboi val a koimacha toh jong kikihe kha lou hi ahin tidoh tan ahi. Chujouvin Han Ji in Jin kitinu min chu ahin phah in chujongle aginmo tah khat mi aum e ti jong chu ahin seidoh kit tai. Alangkhat langa Shin in aumna room chu akhol in chujouvin achangin akihoulim in hiti hin ahin sei tan ahi. Hiche room sunga bou hin free in kaum thei in, room a ahom aum a konin room danga um ho jong kamu thei e tin ahin sei tai. Ahom a kona Shin in avet a kona chun koidang hitalouvin music teacher pa le numei khat chu ahung lut in, hiche a kona chun Shin in jong kigotna nasatah khat ana nei in ajing nikho chu ana ngah tai. Ajing nikhon Shin in twi themkhat ana thechen ahile hichenu chu ahung doh in anung langa kona chun ana jep lhu in, music teacher pa toh akimuto theina dinga chun akhut le akeng jong ana kanpeh in avon jong chu alahpeh in amanu chu ana kivon tan ahi. Shin ahung lutna chun music teacher pa in ana he in ipi nahung bol ham atin hilai mun adalhah gotna chun Shin in stapler in ana jep in chujongle twi lah a lou kilhah adon a chun alung ahung vai in athimil dehdeh jeng tan ahi. Music teacher pa athimil phat na chun Shin in jong lupna chunga ahin kailut in alua athi akai a athi got vang a chun kithopi louvin ana lup bompi joh tan ahi. Chujouvin Shin jong ama le ama kitha ding ati jeh chun bathroom a alut in atahsa chung chu ana ki-at tai. Numeinu insung langa ahung lutna chun Shin kiti ojanun amanu chu ahung doh in thil umdan ho jouse chu numeinu chu aseipeh in Shin kitinu in avon alahpeh dan ho jong chu aseipeh tai. Numeinu insunga galutna chun music teacher pa thilong chu agamu in, chomkhat jouvin police ho jong thil khol dinga chun hilai muna chun ahung uvin, hiche pettah chun Shin kitinu vang chun mitbeh ana kibeh tapoi. Polanga chun Han Ji in numeinu Shin chu thudoh anei tan ahile thil umdan ho jouse chu Shin in aseipeh in, hilai muna na atoh dan ho jong chu ana seipeh tan. Hiche thilsoh hi mitbeh lampang toh kinai em tia numeinu adoh a chun numeinun jong hinge ana ti tai. Hiche ni jan a chun Han Ji jong numeinu Shin ho lah a ahung na a chun mithina room a chun agalut kha in, bathtub a twi um amu a chun aman jong hiche twi chu alha kang in ahile asunga chun mitbeh khat ana um tai. Han Ji in jong hiche mitbeh ahin kibeh a langva a akivet na kon a chun thil kidang tah khat ana mu tan ahi. Tunia S Line Part 2 isei u chu hichan hin akichai kit tan, Part 3 hi ana ngah hamham kit tau hite. Thusim isei sung uva seikhel seival seilhinglel aum ahile, ana kihethem to cheh u hitin. Hiti ho tobang hi ngainom uva ahile, like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha. Part 3 pumin damsel sel in ana kimuto kit tau hite.